Naangay ti taripnong itinagbatan ti Commission on Audit wenno COA ken ti lokal a gobyerno ti Vintar. Babaen iti panangidadaulo ni Mayor Richard Agregado de Gala. Pakairmanan ti pan nakabagi dagiti nagduduma a departamento na tratar ditoy dagiti pan nakapatalged ken pan nakaanurot iti operasyon ken sistema ti lokal a gobyerno. Pakairmanan dagiti man narimaan a proyekto kadagiti nagduduma a barangay. May sapay ditoy anatratar dagiti nagduduma a dokumento nga dumalan metlaeng iti biyang ti Commission on Audit. Mangnamnaman ni Mayor Richard de Gala ti agtultuloy a panagbinulig ti ahensya ken ti lokal a gobyerno ti Vintar, Ilocos Norte. Iti sa Bali a Bangir, maragsakan dagiti umili ti personal a pinagturong ni Governor Matthew Marcos Manotok. Iti ili ti Vintar, tapno di kastakit personal na nga indanon ti Capitol Express no sa dinno ana ipaay ditoy ket ti free medical consultation pakairamanan dagiti agas, social services kadagiti senior citizens ken persons with disabilities, livelihood assistance kas ti agri inputs nga agdagop iti 5.9 milyon na pesos, fishing paraphernalia, fingerlings, small farm equipment, seeds ken fertilizers, veterinary services, cash per work ken dadumapay a serbisyo. Iti pinagsarita ni Mayor Richard Agregado de Gala, inpeksa na tinapalaus a panagyaman na dagiti umili iti ipapaay ni Governor Matthew Marcos Manotok kadakwada a suporta. Mangnamnama pa iti amati ili, iti agtultuloy a panagbinulig ken koordinasyon ti gobyerno probinsyal ken ti lokal a gobyerno, iti Vintar aglalo iti panakaipadanon dagiti serbisyo publiko kadagiti umili. Damag manipod iti Vintar, Ilocos Norte. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.